Tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq guiqlanq shardawq heu, nawr aqmyanluf heulof-aer ngaeq nar-aq, nawq-euq maeqlar daqler-awr, nawq-euq saflar baoq tiqbyan tiqlof anr-eu nuinoeq taef-aer anrlar-eu mae. Khoernar-aq, arsiq siqle-eu jeq khoer-aq, nawr tsawrhaq yawshuif-eu nuinoeq nuidur hawr-eu mr-eu shar-eu jeq anrlar-eu mae. Nawq-eu daefzir lafkhoer awqlawq lawq-aer keuvle-eu jeq khoer-aq, nawqnae saeq-euq siqyoeq khoer yapyav dzaq-eu jeq mae. Nawqnae noeq-euq jeq, ngaeq-euq jeq hawr-eu mr-eu jeq khoer-aq, nawr aqmyanluf saeqluf-eu siqyoeq pyeuf mae. Miqyaer nawr hawr-eu ngar loq-eu guiqlanq dawqtawvluf siqyoeq lof-aer bifnaeq laf-euq mae. Teumirnae aqdui yamr-eu jeq-aq, siqyoeq khoer aqdui-euq daefzir lafkhoer yaka-eu mae. Khoer-aq, aqdui noeq-awr aqdui ngaeq-eu uqtaf, aqdui mr-eu pawnae mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, nuinoeq-aq, maqngaeq maqmr-euq minav-aer yanoeq-eu mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir lavpar-eu-aq, nuinoeq jeqhu ya lavpar-eu mae. Teumirnae iqnan nawr shaqzanq nargawr-anr daqluf-awr laqkhaq maqcaer-eu ghaq pyeuf nar, nuiduq baw-awr nae aqmyanluf heulof-aer ngaeq-awq. Yeqsur Kali lafkhoer nawr aqsurghaq pyeufle laer nuiduq baw-awr nae daef-awq. Nawr-aq nargawr maqnyawq ler nya-eu arjeuq arca pyeuf-awr, jardof maqtav lar nya-eu daefzir pyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawq-eu lafkhoer anr-eu daef-eu jeq-aq, nargawr, jardof hawr-eu ya-ir nya-awr, nyawq-ir nya-eu nargawr dawqtawvluf-anr lavsaef jir-euq mae. Teumirnae aqmyanluf nawr heulof-aer ngaeq-awq. Ngar-aq, nargawr hawr-eu jardof yawqjeq navluf-anr ghaqler nya-eu ma. Ngar-aq, Yeqsur Kali lafkhoer ngar pyeuf-eu ghaq lof-aer canluf-eu ma. Khoer-aq, Yeqsur Kali lafkhoer tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq Miqyaer-euq daef-eu jeq anr-awr, maqbi lavcawv nya-eu uqtaf, nargawr maqnyawq ler nya-eu daefzir mae. Ngar-aq, yawmuiq jawrshar dov-awr, ghaqkhav-eu uqtaf, ghaqler-euq gar canluf-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer, Aqmeq.